Hayi ke nomtiritiri uphendulile sana kwivideo yam wacela uba ndimgqithisele imessage ebantwini ke ebebethi uzibhatalele photoshoot kunye notata omntanakhe uMpumelelo Mseleku. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Ndim ke lowo ndisenza ivideo ndisithi abantu bathi uTirelo uzibhatalele photoshoot ngenxa yoba kaloku nakuqala uMpumelelo wathi xa uVuyokazi Xaba wayekhalazele uba engakhange ayenze photoshoot pregnant, so uyayifuna. uMpumelelo sithi akanamali, wachaza uMpumelelo uba kaloku even uTirelo yayingasinguye wayebhatalela photoshoot. So ke bathi abanye abantu ke comment section ba uyaphosisa uMpumelelo wayefuna nje uphendula uVuyokazi ngenzeka uba ebhatalwe nguye la photoshoot. So uTirelo ke ngoku kwaphele kuthiwa nale photoshoot uzibhatalele uyikhokist. uTirelo ke uyawaphendula under ivideo kwaba bantu bathi uzibhatalele photoshoot, wathi Merry Christmas Mamgo. Hayi bandla, ziyaziwa indaba zethu thina abanikazi singazi lutho Jesu. Cela ubaxelele it was a collaboration with my photographer uJepson Miles. Sana we shot on the 9th of November 2024 just before we attended awards. Niyazikhumbula mosaza awards zazikhona bawina ke usine wathetha ke ebulela on behalf of utatakhe wathi ke they must relax. Also if I had paid for it yintoni ingxaki. Yabuza kunomtiritiri khona ba uyibhatalele photoshoot kunye noMpumelelo ingxaki iphi because imali ngeyakhe. Hayi ke nami bethi ndaphendula ndathi hayi enkosi nomtiritiri Mary, I hope nawe utye kakuhle iChristmas. Ndawugqithisa ke umyalezo wakho ebantwini bayazi so that nabo ke bahambe bayofota kuJepson Miles and ngaphezulu nabo ke ndizawuthi ndibabuza baziphi ezabo photoshoot kunye notata babantwana bazo. Yayiva ke ngoku so bonke aba bathi wabhatala kwathini ziphi ke ezenu photoshoot enizibhatalelwe ngotata abantwana benu. So ke bethi nani itsho into enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video khe nitsho ke nani uba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.